No, tule, tule. Ai, ai, võta minust kinni. Kuule, Kristjukas. No, võtsin ära peale ronida, eh? No nii, kus sa jõudsin nüüd? Vaata siia. Kristu! See on laeva! Kristu! Siis nagu seal vee sees on. Ja siis nagu see kõigub seal näitab. Kuhu peab laeva? Kus sa oled nüüd? Selle laeva posti peal. Sa oled muuli tipus. No, siit saab meri otsa. Saab meri hakkab, tähendab. Ah, teeme nii, et sa ronid sinna ülesse. Maria alles kukkus võtta ju. Jaa, kuulele ta kukkus. Ma ei tea, kus ta kukkus. Äkki ta kukkus selle peal? Ma ei tea, aga sina ei lähe järgi proovima. No nii. Kui ilus sa lähe.